Khulumbaikha, tini ni sal hwnkhe belai khe nangkukmani sal, tamni bagwi hwnba sara prithibi gwnangwi, pura hayung gwnangwi je chini bukung bara rokni, orthat indigenous rokni tini je International Day, orthat World Indigenous Day. O World Indigenous Day obo belai kheno mane o ha swngcharni mane asol basinda, hai khe ba o jagani soi soi bwsani je sal hwnwi hwnjakmani, obo asole chini bagwi belai khe kwpal kaham. Joto dophanino palaijaknai tongo, bongni sinimung mari tongo, hai khe bongni kwbangma observance obo hai sal rok tongbaio. Phiya ba chini o bukung barani hai khe ba chwng je jonojati hinjaknai rokni, indigenous rokni, jora kaisa o obo hai khursajakya tongmani. Phiya lai thangjak sal 1994 o aphuru chini UN ni je assembly, mane General Assembly, borok uansugwi akoi borok salaikha, mane sara prithibini indigenous hinjaknai rok borokni je sal, a sal celebration khlaijaknani nango. Obo hai hwnwi akoi 1992 o, orthat 1992 o je submission khaijakmano rwksawi first chini Indigenous Year hwnwi romjakha 1993. Phiya ba 1994 o hwnkha khe o 9 tarik August no o sal first palaijakha. Tini 2023 ni 9 August chwng tini chini Golagati o amchaio World Indigenous o salno chwng palailai tonglaio. Aboni bagwi belai important chini bebak bukung bara rokni tini ni sal. Sir, tei kaisa, chwng je omo World Indigenous Day palai tongo, tabswk jora Tiprasa rokni bom hai bom hai swlaijakmung phaikha omo palaiwi. Emne khe indigenous hwnkhe to chwng sudu Tiprasa simi hwnmani kwlaiya. Prithibio kwbangma indigenous tongo, prai 48 koti, sara prithibio 48 koti indigenous rok tongo. Chini Bharat borsho nai naikha hwnkhe chini Bharat borsho no prai 10 koti 40 lakh something chini o jaga o indigenous tongo. Phiya ba chini Tripura haste o nai naikha hwnkhe chwng prai 14 lakh ni sai something tongo. O 14 lakh Tiprasa hai khe ba indigenous hwnjaknai joto dopha tongo chini Tripura. Borokni swlaimungno chwng jodi uansukna thangkha hwnkhe tabuk kwtal khlaiwi chwng Renaissance hai se mo, kwtal khlai nobo jagaron hai. Aboni bagwi asole World Indigenous Celebration khlainano rwksawi je chwng uansuk naimani hai khe ba uansuknai kwrwngrokni a uansukmungno phirok phidang khe naimani. Asole chini o je dopharokni je kwbangma hukumu mukumu khlaijaknai ba agi tamo tongmani, aborokno chini social, culture, custom, financial, everything abono remove khlainani bagwi, orthat kwtal khai teisa jagroto khai tisanani bagwi o salrokno orthat chini odhikar rwmani. Aboni bagwi tak o salni bisingtwi asole chini bwkhani chetona jagio, chetona jagikha hwnkhe no biplop phaio. Biplop mane no development, development mane no chini thinang o future no certain khlaio ta. Uncertain no certain khlainani bagwi obo hai salo belai khe important. 9 August o sal hayung gwnangwi no palaijagwi tongo indigenous sal hisabe. Aboni bagwi chwng bo tini o jaga o chini Bharatiya Janata Janajati Morcha ni uddoge, specially chini Golagati o mondol ni wngwi chwng tini Golagati hall o no tabuk himbotok himlai tonglaio. Chini o jaga uddog ni hwnwi chini leaders rok tongo o jaga jotono. Aboni bagwi belai khe important tini ni sal. O salno jotono chwng palainani nango. Chini dophani sicharinani tei sicharinani bagwi kaisa initiative tamani o sal hisabe. Bishes khlai taklaini je theme, o theme hingkha hwnkhe chini indigenous youth rokno, sikla rokno bongni self determination khlainani. Orthat nijini determination tamo wngwi man. Hai khe kaisa youth ni, orthat jubok ni bini determination tamo wng man. O determination no thik khainani bagwi bini je sak sakno je change, bini aboni je theme nakha, taklai 2023 ni o indigenous ni salno, aboni bagwi belai hambai o theme rok rwmani bagwi, nangkukmani jora, nangkukma theme rok rwmani bagwi. Hambai sir.